Hey, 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 ho! Hey, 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 ho! Pauta ole mea matua, e leila le mata moki e na wā. Auso e anau o mata tina ole oli. Pauta ole mea matua, e leila le mata moki e na wā. Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia, tai au manuia New Zealand mane mano tele o Amerika manisi tafa le lalolangi, o mafuta mai aile mamalu o Samoa. Tai au manino le tai au tatoa le tai au matango fio le asolua au kuso, aso valu nua afe lua tolu wa whaopopo ile atua, ile faitaua o whae o aso le soifua le mamalu le atunuu, bi ia le atua whaaftai lo nā lofa malo nā ngalelei, ile soifua tului, fua ina mai pea ia te tātou ile aso ma le aso, ia e me se fo i o le malosi, whai o na whaatino ai tiu te mawhaiva, masani ai le mamalo le atunuu, tātou wheiroa i fo i le fia i lunga o le nei ala ata, ia i fo i nisi wale ala whai mai whangunga le lei le nei tai au, ia ona o le wala aupa ia le atua, ia tauia ina ia wha mawhanawhana ina loto wha wau o i lato wale ala whai mai le nei tai au mātango fie. Wha wheilo ia tula i sunga i au ona tofia le atua i so se whatatapuai, mai se i laua fionga pāte le Marcus Hazelman, le taitai o le matanga luenga katoliko Samoa i Parramatta, lau susunga le whawhiangainga le Mount Samoa vi ingo le atua, lau susunga Reverend Esau a Sora Viena le ana ma le whaletua i hao pulasi, sunga le toe ina le taitai o le karesia metotisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pasta visita felava i a mosa ma le whaletua ia vai tamasoa alii, Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae, sunga le toe ina o le karesia la mo sato i fuata ina, Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina, sunga le toe ina pasta matai a mika matai a ma le whaletua ia Victoria, pasta whaatili matulino si Samoa ma le whaletua, pasta ia feta se kali ma le whaletua ia Susana, pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta, Reverend Awatama tawhai ono ma le whaletua ia Katanari, pasta sanga le tula epa ma le whaletua ia Whai Upu, le tina malolo man malo ia Julia Moli,
Pasta ain umuli anga avi isawa inaya malifalitua ia saipeti. Pa iyo ainga matama. Leu so ngā pule mtumua i tu au ma la tau a inga li tai. Ma le va au fonoti. Me se le tapua inga si tātou motu mai sa e a sua ma le mai whanua. Fofo ma ai tūlangi sa o le masare au mua ma le lau niu na sa e lua. Le a fio whaatui to whare ura lau namtas. Ma upu ya te oele motu sa. Talo fa lava. Le Maleifua mai. Le au mamalo sa tātou malo fa pilipele o Samoa. Na na fionga le tuia ana tui ma le ali whano. Ma le toa soala uvi le lua ma lo masiofo. Ma se le fionga le taitai sili. Taitai le vaenga whae puipuia ia tau tangata Samoa. Lau sunga tui le epa awe lua fatia lofa lupe soli aina ioti ai ono. Dr. Sailele maliene ngoi ma le faletua. Mai se utupu mai o le vaenga whae puipuia ia tau tangata Samoa. Professor Dr. Afualo Nuangalau. Fale tau roa manu wud salele ma le faletua. Mai se utupu mai o le tautua Samoa. Le tapua inga matua i maota malawa le au sina so tātou atunuu. Tula e pawhai ai ma le faletua i a maungamu. Se umanu matamua whaalia ma le tausia i a sinta. Alofi po le patu uma Vienna. Vui Nikola Uofo ma le faletua i a mori. Good morning. Na nai whaumui nao le ana le tupufia ma le faletua i a monanu. Miti Edwards ailini ti parope ti telesia se kolasi ti katoo. Talo fa telesia. Au lele matapula se umalo fereti funga ato vale fa alama au. Talenga ya tio tio inu ese Paula Panks. Se Elina Aling Nahil Elisabetta Maslin. Good morning Maria Akiau Sinale Burton. Tuala Maria Blakelock Pepe si itia epa ngalua fisau foi ese tatamala. Maluloto matangi malo lava le tapuai. Ia te oto tinama tua. Basili ifiti furisia inu etele ili fa sotau. Ma le faletua ia matau good morning. Nga fapula sa lua tele mos ma le tausi ia Susana. Fionga ia lilo fotua manu ma le faletua ia baby Fretten. Le malu ma le faletua ia fafangu le ala misa. Tamama tua ia tapua i le fau pepa. Ia tapua i le fau ma le tausi ia pepa. Good morning pepa. Felice tautolo ma le faletua. Lau fili a rona whaingafa ma le faletua. Sunga ia toa lima pope ma le nofo halo. Papuali i Paulo Ioane ma le tausi a akenese. Fetalenga ia moe malo tani e lutito ma le tausi a lua timu. Faletangoa i Farani Swan ma le tausi a Feao. Pupu i fatu e lia tau ili ma le faletua i a Filipina. Le musunga uta Brown ma le tausi a Tina. Good morning pali i tele. Mata utia puna olo tango ma le faletua. Whanaea upo le vavawai i mawha amalu. Mati malanga o maa se iuri langolango fatia lofa pouvi. Ma se iuri fale ula fatia lofa sai pele kome ma ano fale. Si lia la e o kene ma le faletua i ale Love Burtis. Mata utia sanga la apelu se aso ma le faletua i a Celestina. Tua o pepe yo se fase tema ma koleti. Sione haitang ma Eloisa Samoa. Ta lofa Eloisa. Tawetia tafuasua ma Roini, RJS, TV Upati, Ross Tuile Tufunga, le fionga ia lolo matauama pauli ului, ma le faletua ia ngafo sefulu. Ventovi Filemoni, ma le faletua, Solomona, Vita Smith. Tupa io le vai liringi mau moa nanu ma Marina, tangalua tase sa mataia ma le faletua. Falana ipupupani pasa faapoi ma le faletua, taufinga foi maono matahien. Pea fo i tupa i fasalafa tapua i kuka ma le tausi ma le aingali i good morning. Tio sa faatonu ni umata mau salafa. Manuianga luengo le nei aso mau. Atanina pati o le stawa heni au tangabaia to a mataio. Ono sa itu whanatu eti maulalo. Braces langi aien, Critel matangi, Jacinta Vitaliano. Mise fo i toitu si mati manuia le nei aso i fuafuang fai. Ia te o tautina. Peni maiane ta motunuu Petronia Salele veni kuva ma Anita Siliva. Le wi i malfalitua ia peta salue fina umoni. Moripola mose ma Maria Ulai. Fono i moana langa ia pele sauma good morning. Sunga ia kolisi leota malfalitua. To surusuru ngau ngā tau mati elive ma faaumu. Lusi pautalo se walunga ma maliumai.
tau wa fesili amitua na imalisi na mula ulu e sera liu fau ma tiu manu malaya peretiso moe mau sunga ya fale ali o tu mua bili anau good morning talenga ya le vabe ma Monica Pale Smith fa vavau ma afu vai fa va afa Malau Brown Maya ma Janet Lang Sui tama matua ya fa naya tia savalinga malifaletua a mata fafai a Vito Yosefo malifaletua mota sangele tu ma Anastasia tupuola anau ma Berenice fanua fo maulalo turo maulalo manuali ia sofa tauva rivo ta lofa pitone tauva Ezekia la ulu na ile va tele wepi mali tausi ya sita tati timoki siota misele fionga ya tuifasina broken tauva hiro pi wiva fainga fa miske eneliko ma ana va sa alofi posi amo ape lua ma Rosita good morning matafeura mota Hilton laina le ata tipi pe foitina matua ya malia nive eti uli tavai male ainga fau muinapo wesi tangi lima matania ulungia vai luanga se upule me se tapua inga le ekalesia katoliko Samoa Ruti Hill talainga le fale fitu lio voli tufunga male tausi ya natia liunga tali to fale taulangi ropeti stua tole afo male tausi ya no minga ia mahalofo ile malanga manuia ila ufetalainga ono fia na uma manaia manuia fo ile pa moe pe ona tuva atuwa i Samoa lo fatele atu mes fo ile tapua inga le fionga ya sula deisi male no fo halo tau manu pepe sopo tafia mali itonga tuki male falitua ya peka paka tonga tuki good morning mes il fitalainga ya Samoa le atinga ngayono soli tamali itimani Samoa male tausi male ainga li manuia le ne ya so ila fitalainga Samoa le sunga ya bala si Felice Yohane male ainga li mafuta mai Honolulu ma lofa aftaile le fia fo e lango malo si por kalame Mount Samoa vi inga le tua e ala itala fo mai Samoa fa manuia le tua la sunga bala si Felice Yohane male ainga li le fetalainga ya ni male kaume valoia valoia pasui mai pasui Molivai, male tausi malo lava i lau fitalainga niu male kau me malo ia. Me se fo ile tina ya Samoa male no fualo, mai matamika Hans male no fualo, ya malo lava mole nei. So fo wa faiele atua mo i tātou taito atati, mai se le mafuta mai lunga upenga ta failangi le mamadu le atunuu, o e fia po kalame le Mount Samoa vi inga o le atua, le maoto swafa le nganga faaloalo e faafeiloa i mo oto uma malo lava le soifua maua mai se lungo le apio folinga malungo le YouTube le tusi mai o le mamalo le atunu ia malo lava le soifua manuia le nei tai au fo le ala fai mai fo i fangunga le leile nei tai au le mato o tusi lungo apio folinga faaftai tusi mai vi ia le atua Angela Masoe ma soifua manuia i laua fionga, i lua fionga to le fua ainu o Mike manuia po kalame nei tai au. God bless you all, whaaftaitele Angela e mafuta mai melepone. Te osa whaatonu ni umata tai au manuia i lua fionga la lelei ainu to le fua. Blue Heart langolangoina le HRPP vi ia le ali. Sina le person ta lofa and good morning moto vi inga. Famania telele atua. Lofat il pokalame lofat il fionga God bless. Blue Heart langolangoina le HRPP ma le fionga il taitaisili. HRPP mo Samoa. Fatalo fatu ila fionga to le forma ai ainu le tausala il pokalame le taiao manuia vi elele. Manuia il pokalame le taiao fo. Ono laina tu al Blue Heart langolango ina le fionga al taitaisili e mai se vaenga fai pui ia tawatanga Samoa faftai la uftalenga tupai fasalafa tapua ikuka mafuta mai se lesa ya feta good morning beautiful tausala in ma le fionga tapau fasina to le afoa fa apele insinia o le pokalame ya Mike waleva foi ele itoi mafuta tu tato pokalame fa manuia le atua mo olua
Whaamanuia fo i ni mamalu pa angal ma o te Samoa vi ingo le atua, Blue Heart, langolango ina le HRPP a mei se le fionga taitai sili, ia vi ia le atua se le sa ie fata, le alava e te soifua malolo ina. Sonia Tuilangi, whaftai le mafuta mai langolango ina le HRPP e alai Blue Heart. Heni welese, good morning tausala. Ta alofa i lau sunga whaletua ai nuu, ta alofa atu fo i le fionga tole fua sunga ya Mike, ma alo so i fua manuia le nei tai au matangofia le tua, ma alo le usu, ma alo le tautua vi ia le ali, i wha manuia le atua, ngā luenga le lei olo o lua whaia i le aso, ma le aso, God bless, alofa atu, Blue Heart langolangoina le tato HRPP. Na mula ulu a fua sunu ta alofa ma alo le usu a fionga tausala ini nganoa, Pela na fionga tole a foa, sunga ta pau whaasina, whaata alofa ya Mike, male po kalame, God bless, manuia fo ilo waso na mula ulu, Willie Smith. Good morning, Mount Samoa vi ingole atua family, la wa fionga tole a foa, lau sunga ainu ufa apea Mike, mai se la wa fionga le ata noa te sa, Maleifua mai, maalol Maleifua mai, manuia, le nei tai au fo whaata alofa atu fo i mo papa stui, Dr. Tuila Epa, Male HRPP a inga, whamanuia le atua i le amatali o le tātou pokalame matangofia, God bless, se lau pasene le langolangoina le HRPP e alai Blue Heart, mai se le afionga le taitai siri whaftai, tupai whasalafa tapua i kuka, good morning, manuia le pokalame alofa atu, lua la ina tua, Blue Heart langolangoina le afionga le taitai siri, mai se le vaenga whaafai le HRPP, Maria Georgina Welese, good morning to you, beautiful tausala. Peale a fionga tole a fua whaaftai le atua le neia sofo for today is a gift. Tai au e pule le atua, manuia le porkalame, God bless, whaaftai tele Maria Georgina, ia e sao le leilava, ia le atua le neia so, whaapopo mai le whaitaua wha i le soifua, o le mamano le atunu e mese fo i o mātou tangata. Ngā lua fisau fo i tai au manuia i la wafionga tole fo whaapea le tausala, whaltua ia inu u whaapea fo i Michael Engineer, whaamoimoina matangofia le nei tai au i le alofa o le atua, manuia tele, le nei asofau vi ia le li whaaftai, muli anga tele soti whaatai lo whaatu i la wafionga tole fo, pea fo i tausala o le Mount Samoa vi ingo le atua lau sunga ia au ainu u, Whapea fo ile atali ia mai wha talo whati pa anga uma le Mount Samoa vi ingo le atua, talo lava, manuia le tātou pokalame ili nei tai au whaaftaitele, manuia fo ilo waso. Jei whai lunga se me atu tai au manuia lau sunga li tamaita ilo maota au NU, whapea le a fionga ta pa au whaasina i ato le a fua le ata atanoa mamai, talo lava, laina tu a Blue Heart, Maleifua mai whanunga lelei o le nei tai au fo, fuafuanga o le nei ia moa au muri au le atua manuia le tele le tātou pōkalame o le nei aso lo fatu, God bless our HRPP family and all our supporters. Se lau pasende le langolangoina o le HRPP e ala le whala ina tua Blue Heart whaaftai tele. Jei ia lo fatu fo imo o e masi o tua a. Veta a rona whaatalo whatu le angang whaaloalo I lua fionga tole a fua ta pau whaasina. Tole a fua whaapea fo tau sala o mauta au ai o inu usawa inaya Michael. Tole a fua whaapea le ata noa te sa ta alofa, God bless. Mauta Samoa vi ingo le atua. Tolu la ina tua Blue Heart langolangoina le fionga ta isili. Male tato HRPP vi ia le ali inimo. Whitcomb. Good morning, ainu uma tole a fua au le lei mai lua la e, ma le ofisa matangofia, ma le au le lei, manuia le pokalame le nei yaso, God bless, aftai tele la manimo manuia fo I lo waso, Nancy Paul, tai au manuia radio number 1, laulangi, lua fionga tole a fua mal tausala, beautiful ainu ufa pia Mike, malo lava le tautua atunu une nei tai au fo, manuia le pokalame alo fatu laina tutu al Blue Heart langolangoina le afionga le taitai sili ma le vaenga whaafai Paulo Ioane whaaftai le mafuta mai tai fo I langolangoina le tatou HRPP vi ia le ali
Pea fo I Maria Teo, whaatai mafuta mai. Pe si tuala good morning ta lofa. Le por kalame matangofia manuel tato por kalame nea so tasil leina tu a blungat lango ina le afio ngal tai sili. Nga fo pula salua tele moas good morning fatalo fatu por kalame ne tayao. Manuia ila wafionga le tapa afasina to le afua ma le tausanan maota. Vi ingo le atua le wafionga in ma le sunga ia maik. Fatalo fatu fo ila fionga ili tai sili. Tui le epa Dr. Sailele mali ele ngoi ma le maenga wha au whai. HRPP ma pa anga uma le maota Samoa vi ingo le atua iso Stafford Kelope. Wha manuia le atua le pokalame pa ia manuia le aso. Laina tua le HRPP Blue Heart langlango le HRPP ma le fionga le tai sili. Pa ngiel tanga vai o stata watunu u ai meise. Le mawalunga o le alofa ma le anga le leo le atua mo le fitalenga. Ia ngā whapula sa lua tele ma le tau moas ma le tau si a Susana ma le ai ngā li vi ia le ali. Tai au manuia good morning ain uma to le afoa manuia le pokalame whaftai to o a mataio. Pa whalo poe ma lo so I fua manuia ma le langia mama. Ia o tō sa no fua tolu la wafionga ta mai tai o le maota whapea le afionga ta pau whasina to le afoa. Tai nane fo ile sunga ia mai ma futa atu I hawa inei whaftai tele. Pa whalo poe manuia fo ilo waso. Anastasia to e tu whaaftaini mafuta mai. Fionga tui whaasina Birkin whiangia I hiro good morning masio fo ilinga noa ai o ain u. Whaapeli tapa au whaasina to le afoa. Manuia le po kalame mafuta mai. I wha alai palauli Hawaii whaaftaiti. Lava I lawa fionga tui whaasina manuia fo ilo waso. Se lau pasene le langolango ina le HRPPV ia le ali. Pe live se yuli morning ainu uma to le afoa tasi laina tu o Blue Heart lango ina le afionga tai sili. Fai masulu pangamalia manuia le tatou pokalame matangofie pauleo le leitio mo I le iai ia au le lua le iai mo le iai awa le lua popo le fua I la pisi male kau whaaleanga ngā e whai aku e leo ka kongi uli tai mafuta mai whai masulu pangamalia manuia fo ilo waso John Apoua whaftai na mafuta mai whaftai fo ilang langoina ole fionga tai sili e alai Blue Heart Katerina Apoevi ia le ali inei tai au fo wa tatou au lia mai le manuia ai whaatalo whātu I lua fionga to le afua ma le tausala ia eo NU, mai se Mike whaamania tele le atua mo o lua ma le pokalame matangofie. I le nei tai au alo whātu no whatele atu mo o lua God bless. Laina tua Blue Heart langalango ina papastui ma le HRPP ia ai mai se fo itapua inga. Whaumu eleveta alo wha ma o te Samoa vi ingo le atua le nei tai au fionga ayo NU lau fionga le tapa whaasina to le afoa sunga ia mai. Whaatalo whatu fo ito susulu mo lua fionga whaapea mai. Malo le usu, malo le whaamalo si whaamalo le tautua atunuu. Whaamanuia le atua. Tautua whai pea ia sa uma. Male aso manuia tele le pokalame. Se lau pasene le langolango ina o le HRPP. E halai Blue Heart male a fionga tai sidi whaaftai. Asa pese. Whaatalo whaatu I lua sunga ayo ainu la wafionga to le afoa insinio le ia mai. Manuia le pokalame nei aso foua lo whaatu mo o tau uma. Se lau pasene le langolango ino le HRPP e alai Blue Heart. Whaaftai manuia lo waso asa pese. Jay whailunga se meatu ainu ua le whaia. Mawhai o na alu esele o matua ma le TV. I le wha talinga o lua por kalame a tuai mai waita. A kau umafo ia na deida ua o le isi ngā ika manuia le aso se lau pasene langlango ina le HRPP. Ia mahalo lava le whai matua tei. Ia amu ia foi oe na so I fua si o tua a. Taimi lava nei ia ole. Whaamalia lava o le fina ngalo ia a umatua matua whai ale ole. O lo lava live jay ma lo lava.
Ki useo me se mai a talo falava manuia le aso. Ma le tātou vaenga whai manuia po kalame mātanga o fia i a te o lua fio ngai. Whaftai ki so me manuia fo ilo waso Mary Taateo. Talo falava and good morning Mount Samoa vi ingo le atua. Manuia le po kalame malu le nei tai hao, God bless. Manuia fo ilo waso toi tu si mate good morning. Ainu to le afoa manuia le po kalame whaftai. Tai fo i a Mary Taateo mo le lango ina o le fionga tai tai sili. Ma le vaenga whai le ita APP e alai Blue Heart. Ia o le autustusi le umwhai ona whaafeiloa i mai nei tai au whaftai fo i whaafeiloa i whaaluano mai. Whamanuia le atua mo o tau uman nei tai au. Tātou wo se vi inga o le atua, tātou te whelo sipi whaatasi ai. Ia a o whaatahalia le whai maalu tai au. A wale maalu tai au mo tamaa. Tina mātua mai se le tāpua inga nei aso. Jason Matavaiso i fua manuia anga le leo le atua. Malo whaatoa whaafitai mo po kalame, God bless. HRPP ia manuia fo ilo waso Jason. Mike.
Toi lo sfun male tasi minute ona tale o nei tu lai valu isini au se talia. Le vi ingo le atua sa auto fa fonga mai ai. Ia. O le areto. Ia. O le fotoe fa atuina foi. Tato ile aso ngā taanga elo tato atua soifua. Elisabetta Masling fa ataitele lava le mafuta mai le nei tai au fau. E me se foi le ia se ngio F taua sa fa tai le mafuta mai. Alo lava le soifua manuia pe fo i toi loa rod. Fa tai mafuta mai fa alua keaula. Ia vi ia le atua fa feloa i fia mai fo i nei tai au fau. Ia me se fo i le uso ia timu au wa a lea fatu a. Ia timu au wa a tito lea fatu a Maleifua mai. Ia vi ia le atua pe fo ia ruta lua manu. Whaatai ni mafuta mai, whaatai fōi mō whaamanuianga mō le tātou pōkarami nei. Talua i leo ua mafuta mai le fionga. Me se fōi queen mate tui sala ia. Wa leva fōi leo whatu a tui wa ai atu fōi a queen mate leo mafuta mai nei tai au queeni. Ia whaatai ni mafuta mai ni marua lea tunuu. Wao le fituli ia vi ia lea li. Talua i leo ua mafuta mai le tātou whai pōkarami. A le fai maluta e ao le nei fo i temi. Ngā ngā whaaloalo e whaafeiloa i fo i laua fionga le tapa au whaasina to le afoa. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasau wa le tu malo. Le na tuina atu ia i ao le tonu mai pea. Ia au le whaolulunga fo i o le ainga malosi. E ane fo i le whetalainga i le la ulo le taulau niu. Ia a o le presidente o le Kalesia Katoliko Samoa ruti hio. Ma no le soifua manuia to le afo. Ma no le usu. Ma no foi le soifua manani ma i meita e matu fie le lofa malanga le o le atua. Ia o le nganga lava na e mafuanga e tuai mai il tangata. Wa to tele lava o tangata pi tala ula mai e tia. Wa te ro to le fua. Ia o le ase ke o ki kuai mai rafa. Nongo vinga. O le fi au ta waro ta mai ai. Fa to. Ke loa. Ango sa moa ni mo ko ri fo ia so ie. Awa onga. E kuai loa e ku ro wo uma le faingado. Ia o le vele va fefe ale me. Ai ona la o nei le va fefe. Pia wa ka wa vele va fefe. Le da teo. Le la fa ka man ko nei da le ana nei me o le kuai mai o kuai ko di sa tanga le nga ku me do le fa ya o sa wa ngan ma ko wa nga ku me da finga le male la papa finga ya ngan ko de fo de le fa ya o nga le ma liu na fa ya o nga e fa mau de ulo ngai ka me ki da lo mu me sa fa ya so de sasa ku ko mo fuanga ia la pe wa ulungo kolu mai finga le denga ko kasia ka ngaka so solo ma wa ke ia va mai fa ya ngo wa ranu le ko ke no ai nu pe male ia ke wa ia pe male lua mai la ma ko fa le mal fa la o le lua mai la venga ku de ko e prefeta le o ma do lo ka mo enga mai ide finga le ma ko fa le ia ma ko na ma ko fa le la kalaka le ma fa e di ma ma ko fa le ke daniel ku so ma ko au ka ma ko ma male sunga ya penat le fatalo fa mai o Amerika a James ia
Nga pasi ma le whare lea la ingo James, nga pasi mea post office, o mara lo solanga me mga whaa. La kuli mea o kama makua lea o nga prefect lea o. Nga o mea nga mea kua uso makua. O lea tu de, koe aku na usko e kuli e kui o. Wa ke ile pule te le whala la ko la kau fola. Sa fafo me whanau. Ia, ele doa la uso makua, mea uso makua. Po lea me wa kuli e ia ua. Alanga kuli ma ia o prefect. Lai mele pule, kuri mene ni pu e mene dinga, se sasa o wai a. E la kai au ne, ne ai da. O ke ni kwai da fa penga a. E ka penga le leile malu fa ala nganga tamama tina matua. Ye, ko ke fiwa le fa yo kala. Da fi ko inga mo ma ko men o kwai mai ka penga ngala ko kam kanga fa nganga. Ya peole, tananai. Nang lela cambio kung seki de fe lo malu ka. Ya, malo lava. E la fionga ta pa fasina, ta fa malo. Le anga le yo le tua to telefo iwa. Fa malo mai fo I lungo le apio fodinga, fa manuia mai malu tayao. Ta pena ino malu tayao. Ia e mai se laina le ata tipi le wa. Watu waila na Maleifua mai nei tayao le wa mafuta mai fa tai laine. Manuia foi lo waso ia ai tole fo pe te fina ngalo tateo se pese po la tu at saulo malu taya ya ka o yen malu ka no e ka penga fuel malu ko i no ma ko va fa nga ni ka ma ko fi ya dengan fia a fina en hu ya tato mo wa fia na diela la ya se me o nei me o mata to te fa ya pe tato te le mo fia o ngai ta au ia i le tātou mafutanga matama, matina mātua, ia mese lava usu matu whawhine ia keriso. Iwi a whaina le sisi tūlanga, a tātou te avanga peo tātou mafau, tātou sava bali pe le ala le whamoe moe. Iwi lava whaina na whaalawe lave mai le li e laulangi, ia seo tātou tamu whainga. Ia alo whapenaan tātou sava bali te tonu le mo le ala. Le ala nena mo te whut whamalo le tātou au whafonga, mahalo whule sai. Malo fole no sai hi pati e mo mol malu falanga tamam tina matua e te halu e fole tato tanonga masan le so la nei le so valon masina valu lua fe lu so maton le fa ma wele nei ha ma fo fanga falanga e va fo tato savalinga mo le lumana o te toi fata lo fa fila toi le fio le nganga pa ia ni tai au ila na fa fanga anga ya me se fole Maleifua mai so fu maua malange ma ya te o tō mātua, tina mātua, tama mātua tātou mafutanga. O le manuia lava lea mai le tua lo tātou tama, atoa me le li o Yesu Kiriso lo tātou alii ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whai taula ne ni yaso. Mo mwede le tusi o salamo, 5 lono whai pasfum le ono whaangata mai i le sefun Maleifua, whamanmole hain u, pe whaina e fungaina le pesa salamo, si fai ni tato ma fa fonga falanga so swani fo tato sabalinga o au nei o te wala au atu le atua o le ali lava na te whaola ina mai o le afiafi ma le tae au ma le tūta tonu o le la o te tangi ai ma o ui o na whaafofonga mai ai lea o ia i le leo na ia lavea i mai ia te au ia ofi le muai i le taua sa ia te au. E whaafofonga mai le atua na te whaatinga ina fo i la tau o ia lava lea o lo ti e talu mai lava le vavau lava. Se la awa la tau te le i la tau te le au lili awa la tau te le au liliu lava ma ua la tau le matata i le atua. Ia whamamia mai le tua i le whungaina o lana whionga le nei tai au. O le tātou manatu wau, po le tātou manatu au tū, e whātūtū waile se tātou mawhawhanga whalanganga le nei tai au. O le pesili, e tali mai e le tua i o tātou tatalo. O le fuatau alunga le nā o le tātou whaasoa. Tātou te mai e le whionga pa ia le tua e tali mai tātou i le nei pesili. E tali mai ea le atua i o tātou tatalo. Ia e pupu lava le tali i oe. E tali mai le atua.
E finangalo le atua e tu watu o popolenga mau mafutianga ia te ia. Maua ia folofolo ina mai foi ma whaafunga mai pe ai whaia ma whaatau ina ia mea. Whaingofi ia le tari. E tato wola le whionga pa ia le atua. Whamai le tusi lea sa tato whaitau ina. O le tusi o le salamu na tusi e tāwita. Wa tato leo foi le tupu leo tāwita e. Tasi nei tupa sili lona pa ia tono tala pasol pito le whionga pa ia le atua. Whamai le tusi lea tāwita le tato whaitau ina. O au nei o te wala au i le atua. E whaafofonga mai whui o ia i lo leo. Le salamo na 5 o lona whaipa 10 ma 15. E le ngata e whaafonga mai le atua, e nau foi e tari mai. A tari nā mo tātou. Ioe. A o au nei o te wala au i le atua, e whaafonga mai foi o ia i lo leo. E le ngata e whaafonga mai le atua, e nau mai foi e tari mai. O se tari fia nā mo tātou. O na saua i le tua maripesili. E au ngā lari te talo. Ioi, maripesili. Ai se ae fōringa mai ai, e leo whaafonga mai le tua i au te talo isi teimi. E wai teimi i tātou te talo ai, e ana ngona isi teimi. E au tātou i loa se i o tu tātou whaasoa. Tātou i loa le mele tupu ia tātou tatalo. E whaape whea ona e lua moni lava o sila fia le tua au tatalo. O nisi teimi a tonu whoringa mai e le tali ina tātou tatalo ona o lo tāo fia le tua i tātou mai se mea e leo se mea sili ona le lei. E teimi e whaape nā le whainga le mea. E tātou tatalo lai sila mai le tua e leo le lei mō tātou. E ma whaifo na ia talia ina le tatalo i se ioe. E tali mai foi le tua le le ai. Ia e pe tali mai foi le tua whaatari. E whaapena le hawhina le anganga tātou whaasoa. Ia tātou mana mai i o tātou tatalo. E tali mai le tua e si te mi ioe. E tani mai foi le tua si te mele ai. Ia e tani mai foi le tua whaatari. Sa ia si te mi. A tonu e leo le mea le nā tātou te mana na o e whaalongo iai. A na o se vāenga le ata tātou te mata iai le sila whanga le atua. I nei tai au. Ia. Peta iane e iai le whiau whaamanatu tāua lava o lo fia tau mai ai tātou le nei tai au. O le alea whiau. O le alea whiau e tau mai i tātou whaasoa nei tai au. O loo whaamanatu mai mo i tātou le whaafi tāuli o loo puniti ai o tātou te talo. Wā ia whaafi tāuli. O le tasi nā wheside tu le pēr tātou mtaupu. Wā ia whaafi tāuli. Ia e tasi an whaafi tāuli. O le whaafi tāuli ua ta ua o le hangasala. O le whaafi tāuli nā lo mawhatia e nei a tātou. O le hangasala. Ua peia se whato anga whinale ua vao ama tēnā i solo mala au. E whapena le hangasala e tau fia i tātou mai le mauaina o le malamalama po o tali i tātou te mo mia mai le atua. E te hangasala lo. Ua peia o se la au fina le lo fiora le leia ua ko ngā vao ua pungi kia le mana pungi kia e fo ile la e ola le la whapena o man tangata pe angasala. O le o tu ile mana malama. O le angasala o se mea tātou te whaia pele e whaia fo e fte nai ma le tapulaa ma le fina ngalu pa ia le atua. Ioe, so se mea lava e fte nai ma le fina ngalo le atua. Le fina ngalo a mea tono le atua. E te na iloa ang sala. Pei on tātou iloa i tātou whinaunga pēne masani ai. Te na iloa lei unga o le whamsinonga
ma le whaavai o le atua Samoa, anga salalo. Le ala fo ina e mafua ai na tō le maoto Samoa vi ingo le atua le matu palapala le tātou whainga malo le wai nei, o le whainga malo anga sala. Ua whete nai, ma le fina ngalo pa ia le atua i le whaavai o sio tātou tunu. I le o se pepea lau tā ua le tūlanga ono le whiamana o tā ua. E tā ua ono se mea whaamanatu ia i tātou. Le matau tia o le anga sala. Le ua whaatusa mai na nita au. E umau se la au whina le tono se whaatoanga ia ua kele ha vau a. Kai pion melen te whaatusa e fuita la whaatusa Yesu o titania man saito. Whapenana le anga sala. Wa puni tia e le mahala malama ma le tātou so tai atu i le atua. Wa vea ma mea le atoa toa i lona atoanga. Langa sala se mea le atoa toa. Au ne vana tu la i mai. Le fio mai o le atua. Vatu e o tātou tatalo. A pangalia. Wa tupu tere langa sala. E whain whaatusa whapea peo ni papa se lua o le aise au wala lau papa lava. O le winga le nao le angasala, e vavae se ina i tātou i taimi uma mai le tua. Whapena le whatu sa ina o ne meo le angasala. O le isa wala papa i tātou so tai hei, latu e le si pito le, o le papa. Vanu, le si papa. O le se mea. O le whainga tā, le whatu sa ina na o le mene le angasala. Peo se soli tu la fono, poni masa ninga le anga, noto leanga po le tua ina atu o mea whaalitino i lumo o le atua o leanga sala e wha leanga inaia tātua nganga. O le mafuanga le nana fio mai ia Yesu Kiriso i le neila o langi e a vea i tātou ma ave tātou wanga sala. Iona lunga. Na fio mai Yesu e tu tongi o tātou wanga sala. Ka rofa ia Yesu. Na fia mai e whamaina i tātou, ia mauai le tātou so tanga ma le atua. Na te whaalava le au wala lau papa i le vāo le vanu ma le vanu. Mai ni mena whai Yesu. Saro Yesu whai le wala papa. Ma toe so o tai ai tātou ma le atua. Na ia whai ai tātou, ma lofa ai tātou. E ala ia Yesu, wa to e vei tātou ma wō ma whanau le atua, ma whaafofonga mai ma tausi tātou do nā lofa. Whengo fia i o le whi au tā ua mo i tātou le neitai au. Pe a tātou ma whau, pe o whaafofonga mai le atua ia i tātou. O le whesini mua ma sili atu o na tā ua, o iai sa tātou whai a mai ia. Mai rei na tau tia te re. O le whiau mo tātou ni tai au. O lea tātou whaia ma le atua. Lewa mo tu sia tātou whaia, a lea li si mele wo tupu mai nei. O le tatalo e le na o le maua mai, pe o le atu foi ma tau anau foi. O le tatalo o le talo noanga i le vāo le atua, ma i lātou wai loa o ia. Tangata uma lātou te i loa le atua. O le awana le lātou te tatanoa i ma le atua. O le tatalo. Lāranga le tatalo i se tangata. Lātou te le tau tonu. Nāna whai mai o lātou o wha o laina o lātou watari tonu. Ai le tatalo. Ai sea. Lātou te le tau tonu. O le tatalo. Na o ta ngata lātou te iloa le atua. Lāna tatalo. Te iloa ina le atua. O le ala so fina ngano li nei tai au. E te mo mia mwhamau ni ea le whamangalonga le atua. Pe te tantonu ea ua na o le pau lea o le awala tātou te loa na totongi a Yesu au ngā sala ma tātou ngā sala. Ina ia mawhai ea na whamangaloina o e maa ui luma o le atua. Au rāna o le whiau ni le tai au. Ioi, tātou amata i le tatalo. Ya, anga sala no le tangata. Pe ia le anga sala na asanga mene tuai anga sala. O le a. A tauma eva manangata.
ua pepelo ele ngata ia efa. Tai pei al mele pepelo le sunga ia king pelo tatou atunu. Ma le tatou whainga malo. Nanga sala le na toi so o mai le tatou ati whaola i sikariso. Wha lava. O le koluse lea. Lea o tatou sava vali ai. Ma tau o tatou tatalo i le atua. I nei la tai au. O le tatou malu whalanganga le nā mo i tatou ni ne tai au. O le tatou whainga malo o le whainga malo anga sala. O lo punti ai le tele o mea o fia whamanuia mai le atua i so tatou atunu. O le matautia le nā o le mea o lo tupu le tatou whainga malo o le whasa. O tumu i la tau i peo se tonga vau. O le ola le iai se whato anga. Whapena fo i matatou o tangata lau tele. O ola tele le vau e wha lave lave i lo tamu whai atu i le atua. O le alea vau. O le angsala. Lona winga ua mafi e fia le angsala. Wa puniti ai tatou tatalo i luma o le atua. Ma whainga tae ona tatou malama le tali mai o le atua. Ono le tele o le angsala. Ia, le liwa ne loa ma savali le awala lau papa o saunia i Yesu mo i tatou o le koluse lea. Tau lai lo vai le koluse o le ale matala mai umo mea e te malama mai mai savali ai. Ia, toa tele lafa. E la e vai a kwa koluse e ka waso. La e vai a toa soli whaavai soli tulafono tatou mei e fai. Ai alua, kau waso e leo lor koluse lea tatou te taumawhai e wha malama tue. Le awala o saunia. Ia tatou talo e wha mangaloine e mor tatou sotanga. Ia, mo iau tatou kirisiano tatou tangata o lea tua. Au kele o le au pau waso le iai. God bless. Manuia lava le nei tai au mo tau tamam tina matua whaftai inu mo le vanoa whaadeo fuine la ngona whalanganga. Ia wā fo ia le nei aso mo lātou. Tai dapu mo le vanoa. Malo, tai lau fionga le tapa au whaasina to le afoa mo le tātou malu tai au nei tai au. Ia o le tāua po le whaataua ina o le talo. Ato ai ma le tuai na tali mai o tātou talo le tua. Te le fo i o talo ia wale i o ilunga o le atua wala ku apili mai. Tau se tātou se tamanu. Wala tu apili mai talo. Ia, moa ia ono o le tele o le whawhita uli po le tele o angasala. Ia wale mawhai o na o atu ai talo ilunga o le atua. Ia e mei se fo ia o le taumwhai o le ali o le nalolangi. Ia e tau wivi matatalo o le malo le atunu. Aua lava ne yo i le atua tau talo. Ia ai aua le vai e talo pea tui. Ia ona toi na mai ai lea ma tātou maua tari. Tātou tari sanga i le aso ma le aso. Ma lo whaafitai lo fionga tapa au whaasina. Maua pea lo soifua ma nosi. Ia wale ta ili ma lo tai au. I wale whaafonga anga le mamalo so tātou watunu tapua inga i mātua ai mai se vi inga o le atua salani ai fo ilana a fionga pa ia le nei tai au wha ngā solo tātou po kalame pi o na masani ai. Tula ia
5 minute. Ua te ai nei lei tūlai mālu I sini au se tālia. Mālo lava le mafuta mai, mwhaafonga mai le mamalo se tātou watunuu. Tai fo ia tafa fo I 5, lea ua mafuta mai, tā lofa to le foa ainu uma mai. Tēnā fo I mo atata noa whaapea, whaatasi mai. Lofa tele lava mo tātou pokalame, whaatai lava mo le upo fola. Nei tai au, ia whaatai tele lava tafa, whaapea fo I simoli. Solomona lo mafuta mai, ia me se fo ia talia wa rod. Asa pe se whaatai heni wele se, amen, amen. Tai lava le mafuta mai, tātou mālo se tātou watunu, simoli, Solomona, amen and amen. Ia, taluai lea o whaatalia le mafuta mai o le fionga le ata noa le te sā. I lunga le tātou taimi, I lunga le tātou wala ata, ia. Se I tau sota I atu, se tātou ata noa le te sā. Ia wafo I le tātou sota inga masani. Tala fo I me o tupu, tau tupu mai so tātou mālo whapelepele. Samoa, Mike, tu e mai se sivi ingo le atuai. Se I tau seki atu le ata noa le te sā.
Sumatasi minute ua te ai nei le tu lai balu sini au se talia. Le ua mafuta mai le fionga le ata ata noa te sai lungo le tatou ana ata. Le nganga whaaloalo i whaafeiloa i atu ata ata noa te sa. Ma lo lava le soifua manuia le nei tai au fau. Ma lo fo i le tautu atu nuu. Ma lo fo i le folau i langi maa. Ia, whapena foi ona o whatalo whatu I le nei tae au fōu lau sunga e nuu, whatalo whapitu atu fo I le whionga ia tole a fōa. Ia, mese foi o le sunga ia mai, ia lo tau wa se tolu mai sini au se tālia I le foi tae au vi ere alofa, ia malanga le lei o le tātou tapa au le rangi. Le foi le nei ava no te whatalo whatua I le paia maulungo le tātou o tunu, na i o tātou ta māmatina, ia ele ngata I leo tupu mai ia o faletua matausi le malosi o le tatou no ia whapea ia ia le tatou tunu ia o lo mai mo mai ia ilunga I le Facebook o le api o foringa ia ele ngata I lea ia o le YouTube I le nei fo I tae au ia tatou ia whatasi le lofa o le tua tatou o le mafo ia nei aso fau I lona alofa ma lona ngalelei te tuana I tu foia ia le amata le amutanga o le nei vai a so ia tātou te via pea le alofa ma le ngalelei o le tua I le pule whaasoifua ia o teitai mai ai ia le maftanga I le nei fo I tae au ia tātou kafo I le vi inga ia teia ia I le nei tae au fo ia ai malo le soifua ma le langi e mama ai no u whapena fo I lau whionga tole fo I le nei tae au. Ia, o le nganga nai tasi a te tano te sa, ia o le ua whaiwhasita mai swinga ni tae au, o le ua whaanga atu disi laptop lea le a whina le tau sala. Le ua whaanga atu tatala noa le nei tae au, ia o na ua, le o tulanga lei disi a tātou masini le pia na maasani ai. Ia whai ala mani, ma e le loa mai maa ua, ale ma te loa atu ma maru le tunu. Loa whionga na tatanoa te sa, ia whawhengo fia I le tātou maftanga ni tae ia maro soifua malangi ma ia o le tani atu le ftoa ma le maru tae au ia ai te le loa po feo ia se fina ngalo wa tasi le mea wa tau nuu mai atia u le pola so sa ia e ni mawhaila na o whale ona langa le sa whapena tato tatano ma tato malo ia se tasi o sui o le sui mai o I whangaloa sui mai palota lea to toru lea mai whangaloa ia le to toru lea o sui amiko Lea la le ua whaasea, masai dunga foi po kalame o sia ua uo ia whina ia Canada, ala sunga ia pulotu, tu lau pulotu, tu lau swafa, whamalo mo ngalwenga le lei, mo roanga le lei, mo meo tangata, e ro whampenana, whaamalamalama ina, ina ia lato manatu. I tu sai fo ima mea ua lea ana ma ia se tasi o sui leo le sunga ia Sa'u Brown, o Sa'u la e whaifasina o malamalama le lei, ne tamari, o se tamari fia fo e no fo la sa no fo ya mato nei o se tari me pone ia le na tu va fo nta penanga mo le fanga palota le na fa ulu sai te tonu le va nga le o le SSH sa mato ngaru ia te tonu mo sunga ya sa le nana o lo ai tamari ini nei o se tamari fo e fina sa ia la na bona fo na le e mea ne fanua Fatau te e mene o whanua, ona o le maunga sa ye na te sa whasei na ne mamaru le tunu e o la pi. Le mo sau nei o la tau yo o koa, whamei o le fia koa, o le fia koa. Le ana mai nei le au whina le au wasa ia, koe ka lai mai, a peta iane, o sa o le si tangata malama le whinaunga nei. Le ana ye la na mau, sa manatu lava na ia, sai lalo le SSH, e na alu lalo e tau vai, lalo le whaamaru o le whasa. Ona le nau ngā whina le mea sa whasei na le tunu, o le popole le tunu le mea ane ua mamunu o la to whanua. Me se ana i mea whanua. E peta i ane la, na tu ua loa ia le maftanga ma le SSH, e alu lalo le fua o le whasa. Ma le manatu lava, whina le iai, moni mani mea sa tala I mai o le swinga le malo o le ave ia tu le epa ma le HPP fa pui nei ma so tu la fono a le wo ma le teimi nei e le ai ma se mea
E pepelo o malama na mea na fola i whewhainga pārota. E o man teimi nei. Lea na o le mea na wha umisi whamatalanga. Wa latu nele sui leo mau u leo al vese ma le HRPP. E latu sau mai i le tu malo lea. A le sunga na ia sa. Sa le mawhaio na alu le whainga pārota taruai. Ona e sa misi nei teimi o na tulanga fina le tau sanga ia ia lo sa misi na sa tulanga na mafu na le awai mai ai sa wai lo si tamai ya fawo sa wai lo ai nai le va funti tau va mai le sui le mau ole HRPP ia e le manuina la le tama tu fo ia fawo ia le fu to ngadue na tale ni masan le vai o fino le tato va lele ale la o faila lo tala ya sa o fa ali fa nale le fa no noanga o la torne sui free amico dia kau ko pepelo le HRPP ale wa ko e fo ia kulava la ku before la uli kadia ale fa kadia le sunga ya sa e de kadia inga ya molanga vangoa wa o ia le fasa o ia le sa al fu al fasa sa manatu lava na ia mal mamalo tangata fo yo na inga e vatu fa mo ia te ia e te taula na sa e le fu o le fina le fast ai tanu anu mau o suito tasi wal mena na anu e tu o suito tas tu tas ia na mana ia le o le fere ai pe tai ane ia o le sa loa ia le sunga se te mi fo yo mai sa unga tato pokala me fa mamama ile mele mau o loa ula futi mele a fina wa ai ulu e ko ngai kais ai kalo ko o mo ko nga me finga ne mo o manguia le ke ano mai no nei tangata o le ata tonu wane na ata tanoa o lo tupu ma le tato tunu te mine na mo o le manga nga o tangata nei o le fasa so sola lo e tia nei tangata na tinga inga o tangata nei na faile pe faile le fetalenga ia molio enju o la le sa te le foilo na sao ile bainga le vanga le ona tau tua mo yo ia le tau tua i lalo fia me i lalo si o lato foi ainga la in sabalas le tau tua ia mo yo ma le lo fe mo yo mo o le makua ke le o le sala le fe sunga la uti le la to sawa mo yo fa pe na foi na melo tu pusunga ya sa po apelo ngia ne tanga to o la uri ma le bang fa fai i sindei foi tamari ia le tu e fa masino na sin fam talanga ta ilo ya anu pola sa no finangalo alo amata me tu nei tai ta ta norte sa ia malo lava alau sauno o ilo o fionga tole ele o le ata ele na le ka ko ke va ai yo le aka na mo le tato te va ai ele ai te moni ma se fa ma o ni o sauno anga le o lo pai nei mo ile le ia se moni ma le fa ma o le paua le sau i le vaenga le nei o le o ma tu ma lo e ma paila nga ma ko so songi ku ya te oi ia ai lo tu tanga na ia i man tu fo o le o i teimi le nei o lo fa tari fa nga pa no tara ti awa nga pa pe ngo walu ile HRPP ai ke ora ku ko ngu o le pale menge sui ia e ko sa lo fa pe ia malia ia lo finanga abakul fa ko kuanga ma le palota ia oi a de wa ku o fai me nga manga oi ke le amo tan le wa la fai le me nga oi e we le me ke manga oi ia malia mai malia mai la ko walo per fai nga palo ia e fa mangu ia nga mai ia nga ia lu la ia fai lo fin nga lo malo lo ia o ke mi ia pa ia ko ke de lango inga se me fa pe vo ile wo manga nga fa kingo le malau pa loka ke lango ia ke oi ile va nga fa faide anga we la ku faide me ke manga oi ia malia la o le a ko la ku langa o le ai ia na fa pe nga la mon ka ko walu ai lo te pile ne e pe se mana tu fa pe na le tu la mai tanga ta ia e a fo e palota mai la lo le si va nga fa ku fai ai o lo ke mi o manguia
ia nga ro le fai me lai manga oi ai le fa ai do le fina ngalo nga le kumalo le nga va koi kong Ngā kō ngūra. pinga mina man nei ia cha ule tula fono le na fa vai LHRPP o le o mawhai ai o nga e maua le le ka ngaka ringi e maua le ka ngaka nge tau wha se i lo aku whai fola ai umangi ai upalo kai oi o lango le si vai ia oi no ala e nga e lo ko ia nga le va o le ka ngaka la ko ma le mele wa whai ua le lo whai lo ngai tu ma lo le nga pa lo ka mai e abi ko ua lo whai ia tūlanga tōmuana nai e le manuia ai ia le tūlanga o le betrayal. O le betrayal ia po i le mea le nei. Ese le mea na e pālota ai, na e tau tino ai lo tū mālo la e angai ai. A e laku o kongo le pare menge, ese le mea nga ia nong kupu. Ia awa le mea manino ai, e le papea o guarantee, fo i le o le atu lai atu le vaenga tō vaenga whai, e le o guarantee, pe a vea mawhai ngā mālo, pe le ai. Mo i le. Ia le wala la kua ia whai longa, ia longa. Ue whār, wala mea ngā manga e kia ukula whong. E le, if you're not confident i le vaenga la wei declare low interest, ia ngā koe whai lore o whai ngā paroka, koe fo i o i le tūmano. Ia ngā le manga e kia ule le kula whong. Ngai lo wa ngale ngise kula whongo, ia e alua ia la wa ue lisi vaenga ngasau. I le lima kausanga, ia au makua oki a marifufuanga le sai, o le mea e la kulo e ku malo, o malo le, ia le kou vaenga le ke alua, ia e whapero le, o inga la le ia masea o le lima kausanga le la lumanga i eingi. Mea lai maa nei e tele, mea manino, o mea tonu ma mea sa, declare i le amatanga po wheke anga ia, ai whapeke alu le HRPP le lei, a whapeke alu le whats, e le ai fwese mea le angai, ai a umar whai ngā palo, tai tū malo ia le tū la e whai ingal kou, ia ngā osolo le o fina ngalo, hoi le usolo le o lo mana, te angoloa au ke alu i o, a kongo e whai a mawasi ngā o, mawasi ngā o kofi mingska, mawasi ngā o kofi, hoi le sui mingska po kulanga whapenga, longo wingala, ele il kupe o ke mau, longo wingala, a whapengela wae, ia iwas fulu, o kiki a salaua fele, le totongi o le whaipule le tausanga, o longo wing, o la e ta tilo i le tupe, hoi lea po le lua afe, le tupe hoi lea po le lua afe ta lai le vai, aso lo tongi e mau, ia, ai lua fe ai lunga le vanga le lunga vai ke lela ia renga ka rea mo lo ta vale mo lo ta vale ia le boxi tole ole a fo ole fai nga malo le ia o fa manuanga uma le wa tilo ia ai nga lo ala tau tino ngai le ile a fo ile vanga fa fai le na malau tu malo le mai pa no ka mai pe tu langa le manuia la o mea whapene. Mo i le leia tano. Wanga ia e le o. Tau ana e whamaoni i le mea i tau toa i lo tu malo. Mo i le leia. Forma anu i O le mea tonu ana, e mana tua le mea ngai a fifi mai tua. Le at whea uta wale mo mai i le keisi lea whina lea a mau uma. Le whaiwasu mai le sunga ia sa upraune. Whina le e anu wha tuto tasi. Ole pule tutu. E tonu ale ta ole pule tutu. Ai vai, ele ia se me le whaaria. I me uma nei. Ia tatia ia po le ale tu langa le ama. Au mato atangia le tasi nei mea na whai le sunga ia la uli. Le langi inga o le pule tutu o le sunga le fionga le tete sili a Dr. Tulepa. Le ala ua tuava ai e le atu nu. I mea tau le pule tutu, e whawhewhea o na ia le talia ina le lato sui. A e talia le sui o le HRPP. Wa mea mo ia e anu fua mau o, e le se sunga ia mau, e le aise mea. Wai le asisi mea sa vai.
O le na e se nei ona ua influence vai ngai ma fai tunanga. E te tawala na anu mau I a lewa pule tutu e fina le sunga laudi. Le tatu vai umai le fio atu le fio ngasa whapito tamai tai palmia ia fia me. Ele a mai. Ele ia singa teimi a e oso fai no le pule tutu o laudi. Mo tangata le feinta fiofi le fia pule. Ya. Le na wa ele tu malo. Le ana ko nga mele fine pe mo matua nga me ia fai de fai pina le fa pe ala ia le asau e kunga ro fa lava mai ele tai silia takta tule epa ma ta mai ele to inga o le kupu o pepelo ya tato va aina o felan tangata fa pe nei e no fo tupu mai e le tu malo al mene mai fa le HPP a fina le atanoa o lo fa pena lava na tu ava no le HPP I le tu malo malato feelinga ia le wa fina le wa fatino le HPP al pule tu le sunga ya la uli le tato va vai nei ia le la sa no sunga ya sa wa tatano ele se le fina le e lo sa no le sunga ya sa u inunga le fatatano anga o fa ali mai la e sa ia tu langa tau fa tata ma le tunu le te le fa fita uli le tu puata tano te sa ia tasi lava le lango mate tasi ale lango mate o le ngata o fa leanga ato ai le pati le fasa na le susunga ia la uli o king pelo ia te manatu ana fai le fai unga le fionga te mai tai pale mia e ave ese la uli ma le lato pati ono le tele o nei mea pule tutu wa peia o ia le pale mia a tonu wa te le swingo le atunu peia tato fa so le sa wa fia halu ruma le atunu wa fia hanga I ruma sio tato atunu ai fa la lave tasi le lango mate le to wa leanga ato le swa o leanga ato ai le tato malo o le sunga ya laud ya na wa e vai le te o fa nga palo ta ale wa pe besi mai ia tangata e to telefo ya ingo sa uia yo le ala le fina ngalo ye o le fe ala me da tana fai e ave le fa mua e wano le lava anu fa solonga e fesili muli mai ya mua sa e muli mau ala me le tupu nei wale fesili ya muli mai ya mua mai ya ngai pule ala hauli wa la hauli angat paki al mele le fa le ko ngoi ia vaenga si vaenga uma ia o ia laut nga fia mau ala vai la hauli oni tangata fo ia fai fa wal pati ia pule ala hauli ole ala le me ala fa le se va tu la me ma fo na fa vai manatu e fa fele tu malo e ngol tangata e pule la hauli e pule la hauli le na pati e le fa pe pule se sil pati la hauli e pule laudi le na pati le wa fai fina ngalo laudi e mana o ya mo al mele te fa matala tu o le tangi mai tu malo se tasi o tama fa na o le tu malo o lo fialu de tavanga la sa alu lalo le fua e mana o alu lalo le fua o le vanga le la pule laudi o le fa matala tu ai o le lango matele na wana la tu tofi mai le sui le tu malo ai ta na tu le tu malo no mai le yale le tu malo le finale ya le no vene wa mai na uisi ai tu uisi o mena ta mai o le pule tutu ya wa fo ilanga o to tele lango le HPP le lango se fast dei o le tata no le pule o le pule e pule la uli na mafasa o le tu malo o le wo o tu ilo na lo na pule tutu le la wa fai na le tu malo yo o ila le tu malo o sunga ya sa pra ia mo le hanga atol palo tali tu malo o lewa a faina ala de amele sui o le HPP o le te tala no atu I le faalo alo le pati e tu u le tu malo ia me foi le e maua sa brown la to ia na matai fo ia o le fatu atu o le fa mo sa mo o la fo sa fa le pati le fa mo sa mo ia ka ko ba ia ku le sikai ia o po e mai ka kama I vai o lau ia me la le mo wa ku ai vai o lau ke lo atano e sa o alta la fo le fionga le atu to le fo
O le maata vale solo ia le ia ma se me pi ai. Ole la wa fe me nei o le mata vale. Ia va pena foi la mo o le mata vale. Mana ia le fa fonga le tu mano. Ale nganga tonu le te mana o fa mana. La ngole tasi le vanga lo tua ia la ulia tu le epa o le pule tutu. La sana fa fonga mai le fe tu tangata. O le ali le ia le la fa no le parti a ko le fasa. Le ta to va mai le a vai ta mai tai pa le mia. Ale mawalunga na o le talia ina o se tangata i to tono se paki o le iai o le tai ia iai le pale mia o le tai i una ia la uni o le tai fono tala noa loa le wa afia mai tangata me fafo o fina lo i tu malo i ta tau na afia mai le tamai tai pale mia ave i le fa alo longa fina la mena tupu mai no tu afia pale mia o la uti la wale fa atali ya fia me wa fai ai la uli me uma ono lea o le tau fa tau no uina o ana tuina naunga sungo la uli le ai o te le tu mama ina mata upu le ata tanoa langa o i le fa mai el fi na o to le fo le tam fa to le fo fa man lama le upu pule tu ya la wa pule la uli ya mo o toi o la wa mai le ku malo la mo ye wa fo le mo le la mo ye wa kalia la mo ye e ke le se kem o mea fa ko pe lau o lo wala foi na de te o puponga ya na wa le la mai ni puponga ni fai nga parot a wa fofonga mai le sui le cha pipi la tu u le no e so la pule li tu malo po ai se sui e no sta tu me lo la ye lefta le ala tonu ana le ese ai mo me tanga oi ko pe lau wa se mea ya la na wa vai nei ya la tu lai mai sa la fa fongo o tangata le fasa oi o ai nga ma sa o le ese mal fasa pe la mena le fe to fam talanga le ta u on ta le tu lo wa sa o ta lo swafa ya o te mo mai foi te ta tonu fo mana masa o le minga lo fam talanga a o mele te na fam tala ya sa mo de ta au nei i le mele tu putangata nei o mo to fa le tonu lava o la au ia fa fela na sau fa tato malo ma nei ta mai me la iti ele fa no o ira na to fa mamau ya na ta vai nei me lo i tato malo e alu da lo kafa le no po fe me nga e tato malo e kai se kanga kai le ai se ko mai le lava le fauku kanga le lava ko fa le lava la onga e kai e ko malo ko da tonu ana manatu ata tanu te sa ya bo mai foi se ngalo se manatu e tu sa foi malem ta malo pa wai ya makua ngi ra ka ke ngo fa mo ka ma fa le a wa pe o le no le na lo fia me i fa i fon tanga le fa po le ka kope ai lo ia le va le karie ngalo o sui HRPP e kau fe kuli mai mo ngo fongi o le parlement ai o ke ngo fa ia mo ngo fa ma fa le soli pa fenga fai ngai mea ai sa o lo sono e le o ye fia me ngai e kai o le ngo fa pu fai le o ka kope fa pe o le kai fongo pe le kaulia i ko kongo le parlement ai ka kaunga kaulia ia le kai ole a foi ole va fai le e fia me a le la wa ia sa ma ko kala ngolo e tai me tala no ai ia ko kera nga kala ko fa so mai le wo le ia i le tala le na ma to fa longo ia tano e le ka ma ko fa longo fa mai wo vai wo inga vai mo ma kala ia le ka su en ka ngaka ia e a ko ia la u fa pera ia pa nga ho inga ko inga me fa pena ai pa le mesa ielo tamana o le kakau nga iai fia me e a foi pa fe lo ia mai e sui o le HRPP le wo ma ave le a foi le ma ave se fa matalanga i tu malo ne man tu i tu malo le ngi ku malo le al fa tu ile tu sa mo utas ale o kadia la ia ma fora e ma sele ia ka fasilia ile ia me se me wa mai
Ma peso. Yo le mea na ne o ye mea le ia se. Wa no mai va ko milion o ke o mo ko. Ya le se mea yo mai ai le so. Ta lofa ile ta lofa i matai. Mo O to topi ia le o to tofi ai le pule ale atua ta ia ai. Ia a o lea ua fo iwa. A lea ua na o olea na o olea le tulanga le o lo fai. Mena ka ke lo fai kai ia fo i matai o fio ma matai o i tu malo. Ia le mai e ko ke oa o ko ke por ko ke oa ngi mo ko milio. Ia anga o ama ai anga o makamu. E wa ka ko i tu muai le fa lo. E lo fa pesa pa mai ngai fo i ka ke oa ma me ali. Ia ngā ke are o whika i fo esko, i ngā langa kai ia mai. Sega mako whai aku hoi sei ave, pe koe lua masinga ave. Ia, watu runga pape ngai kura i mai, whese se i leo nu. A ore le whai ore wha, ore saunoanga, tonu ma le saunoanga sa, o te tau na whai. ole mea mo ne ata do. I ngā umaroa ku roa i arvanga le whai aku i sungai laut. Wa ma ke ola ngai ma fa mai. A fo yo ka ko si uma fo fa nga pa lo ka nga si uma lo fa nga pa ko va ku lo ya o nga ya e pasang ye uma lo fa nga pa lo ka va pelo ya si uma le ka sanga nga va ku la ye de ya nga uma lo nga ko ya ko fa ko nga so mai ya si uma ka fa ka ku pe na sa dua fa ngo okay ya ku lo la ya yang uma fa mai ya si ka mo se ku o dia ka fa pa deng ya mer ke minge ole pepelo nunga pepelo ila ngonga nga lo tupu mai tangata fai ma fau ya o fia la ni mea wa finally e fai mai milion le tu watu e to lima e mo fo fa mai le ai e finale ko ke follow ku la fongo me le ka ka fai me le o ko se le o ia mo le o nga le ko ka Ke lo fai to ina lu mai tu malo. Si o le tau ma fai tu ho le na ia fa sa o ia le ia fa mataranga e fai ma fai de me sa o ma fai de me to. Ia o le ai el tanga tare fa se ina umane me. Ya na tu langa o ia why o le tasi le tanga to le tai o le tato tu wa le minska. O le minsta i o le te fono o le whātua i le tua Samoa tas. Ala me le whai nei mo tātou. O langa makanga renga lea mkwa sili nga pau o le minska lea le sunga na audi. Whakoanga. E ka mai ima kwa le ai a masianga waa o le minska. E whawhea nga fia kau kalai i a kule e pa. E wai langa makanga renga o le safa i le kumu o whakoanga o kalo le sioki. E whawhea nga saukanga kai fi ngau marika i kai sidi. Fi ngau marika kai sidi a o longa makang renga le sidi nga pau. So o koe man makanga renga ka ko sui pale bia le sidi nga pau. O aku de kako i vanga i le pau lalo lako kai ka inga ia. E o makanga renga fale mai sidi nga pau na. Ia le sui leo le SNTP. Le mo kako kana ngoa nanga le la fai kako vai le sunga laudi. O ia le sa fai le aku wadengi kalo. Aku ngaka ngaka. Ka mai kalo e fa makala fa fia vai so uma. Wa shoki le mea a ai ia makanga venga o mea ai kau mafa. O le sunga laudi. Ane fia alu fia pul ko ku i le mea mafia Sa, ele ke kai umma lo dua kau sanga, au ke give up. Yo umma le dua kau sanga ngai wa ai le fa masia singa o le kua. I lo kau ko pepelo le lumo le kua, e ala le finga pa ia. Au nge fa pelo sunga la u ke sao mai. O le umi al sa fa ia ko ai umma to le fo lunga le moto sa mo vi ingo le tua. O le umi vinga le fa masia so e le kua. Ai le mau le loko fa mangalo. Mai le ese ngang sala ele umma ele umma le wo fola ku le kai au ngia te tanoa na o ata fo i le fa mala mai na fo i o pole ia wo
Ua tatao i ngā taifale. O peia se mea fou pole. Ai o pole aia wa lewa na iai pole. No winga na o nai ngā taifale fo ia. E le e fia ia la uli lana na toi tatao ai pole. Ai ala la ona o ilo hina ia pole. Le anga na matou nu e te le aiva afi. E iai la le va afi fo ia le si fo i palangi na o e fai paolo atu fo i le teino le matou nu. Ia o le mea na, wasu e atu nei fo i la ma se tamai e na te talanoa le palangi. Ia e fetau i fo i la ma le fo i atu fo i o le si kama le mako ngunga whaaskora si piha i o ngusina. Ia o loa, ia o le mea watu ua whai a kalangoa ngal palangi ma skora si piha. Ala hae kilo ngai ko ingo le matou nu. O la ua pasi mamao ale pole lea e tauna te lea inaia. Ia, fai a kuloa ia ko inga. Soli, fai le palangi o le ua pasi le pole. Ai lea i, o la e fai a tala roa ale skora sipi man palangi anga le vaafi. Wale mafai a to ina wa vaaya to ina wa mamao ale vaafi ma le pole fai mai loa ma le kone. Ka ule ngol palangi ma fai mai loa. The pole is oversized. Ia ai nu ole o te lua ya wa ele o tala na le to ina na fai le oversize pa mai o le pole wa too much. Ale pa matala ma le pole ata no al sa ua pe ia patu awatu ia la uli male malanga fai nga fai pole sa mo ya ale fa mai ia kamalon ma kongu ta pole is oversized. Longo vinga la in longo vinga la e te lea tri de fiel to ina na lo la audio sauna. Ole ia te lo nei ata no al sa. O ngā luenga umaia, o ngā luenga sa whai ale HRPP, le fionga tai sini mare, mai ngā wha whai ale HRPP. Pau lava le mea alvaenga le whai na le o lava tatana, o otilipine. Ai le hai masela tō ngā luenga ua whai e o mai taimi nei, ata noa te sāne, te ua usese. Pau na ngā luenga le na o loa nei na whai, na o le toi whai o le Maleifua alele le na whai mai ia le. I whangali i le na whai mai ia le pai late. E le saonga le mu. Nona winga oversize foi. Le yan manino le matapu anu. Le yan manino matapu. Le whai mai. Le ain ma se la tō ngā wenga. Le whasao atu. E le ai se la ko aplo keki. Anga le oe okiri pine aplo keki le. Langa le wha petanga te ia le te o se whawhong anga le tunu. Paua la tō ngā wenga le whai. Ngā leo e o oki, ma mai pe pero le tunu o le ftua o matuta tala le a wana. Au mea umanei, polo keki uman whaatatia le fina le fiangon tete silima le HRPP. A wana anga i le leo le tunu. Ia, le la tato wa ai nene, a umane na kakala mengi. O ala isi me la koe kakala le dengi mea. Kule ale si whai ngā malo atu la i mai tausanga. I le si paya inga ata noa. Ia ele ingi mea o wale e mangi ngā duenga. E dole mea na, e toi foi e tu loa i le tete silima ma le HRPP kongu. O loa ave loa e oki se i a whinga le oi kanga malala. Ia e se la ua koe kangaka. Awa matangi o tangata nei. E soli whaavai, soli tu la fon. Ia a o la lama e langi e isi whai polkala me whaavale vale a kala pepelo i e. Ke ofo i le mi ngao ma le o pepelo le mamaro le atunu la to au whanongolongo. Whai pe o ngā ruenga uma le heita ale whaatua i le atua, le whasa le ai. Ai le i o ngā ruenga e whai ngei o ki kai au. Ane mena e te tawana na malamalama i tato atunu, le matau tia le mele wa tupu ma teimi nei. Ia, awani e tato tu mamaina le whai ngā pārota lea o i o lo wa au mai nei le tu tusa i mafofau tangata teimi nei lawa iai koe ngā mea whinga le wo le koe au ngā le kupe mafofau tangata teimi nei e wha au ngā tangata tupe wai le loa se si nā mea
Ai wo tilo tangata le maka o kia na usu e kupe ko kongo benge yo o finga de paki ma benge yo ya e ngofo mafika te tanoa ne ngeia se fululu afe pe se fululima afe ta la tangata la tele ta to na ta finga ringa no mo finga le ma le se la afe le mau tangata nei ai va ai le mele tupu mene me se la afe e kangole fa popo se la afe ngai le lima kausanga ese malako alongi ko ki ke masalo kama ia ko leki milion ngai le ya umal pe ina ai fa fele tunu ne na sa veia tangata ne mena ta ulia ya mo mia tangata ne foi tato va ai le mele tupu nei ile i me tangata tu fai pa lota me ia pa mata fo ile fionte te sidi le maka o kia la ikia kangaka ngai le ka o kangaka e finga le la ko ke fai wala fa la kua ai ama ke ia la kungu asu esi o manga o mia ni kangaka le lei ila ka ko vai fai nga maro ni ngofo yo kangaka fai kofi de ka le si e kongo fai nga maro fasa le se leo pana ai le se faku de ka kongo de kua o sili ku longa fefe ia sa kangi lo fefe le kua fai kofi kangaka fai kofi o vai ia ma se pa u ka ko fon fe kalai fa me yo loia fa me yo la wa me de punga mai de ka ko fon fe kalai nga me se nga sala pepelo ila ka ko vai le ia masanga me o malo hai ai já me ko ai nga fai se fai uma ka ko vai ala uli ka ko vai a fia me wa leva nga ka ko kuli se ka nga ka nge fia me na mo ko ai a wole ma fai longo kuli fa ma vai lo fia me ale mea te whanua no ai la wa fionga ata no te sa fa pe fa fonga anga de malo le tunu waru atu ai fo i male minstai o tupe i le mea le pepelo o te whanua no ai lava le anga o fai pule le mato i tu malo po le lava le mea le sa unua sa o mai ai e le ai se tupe a wa ana ai se tupe wa ato le miliona mua ma le miliona lona lua o fea lawa ia fai ai miliona e le folangi ni yafe o mo ni se lau ni yafe o mo miliona ia na fola ia wan watu ai foi mai ia le pepelo a o le foi wale ma fai na totongi mai na fai le pack pay le fionga le taita isili fa pe foi mai le fionga il fai pule le ia le pule ai se tupe ma lo si kele le pepelo o kele no pole ale me se matanga ai pepelo se tina la wa fionga le ata no atesa ele le lava le pepelo le tu patama ai a pepelo lo le tu pa le mato e si de pe a si le u e mata dia fai ai no tato folo pe no tu spaia o tamu ma eva manengata la na se eva o ngata ia se tamu ono eva longo vinga e le ngaka le kuole o ka ko miska kupe le wanga sala fa solo ako ine le ka ko ka up pe yo le vai na ngo au te fe ma ru fa danga e fa e mala o le lua i nga sala o le pepelo le me fula ngai ko kele ngai ainga au wanga ya o ka meki le pepelo vai pepelo ko ka meki o le lua i nga sala nga ya le ala ko vai ngi ya le sa o le sa no ngai nu fai makila kila si nga o le finga ya mud pola ya e ka ma fiso swangi ma o ia fu kanga ka dok fefe de ko o le fefe ko kai fongo marco marco fasa finga le anga sala fefe de ko ya a fai sa o lai tele tupe fatino miliona na manu malo o le me ton wale na malo le fia fai miliona o malo uma fatino le i me tau na fai to tongi pack pay le fionga taita sili fai fuala awa le malo le atunu ale mai li poti ia ole watu tuli i ke misi fo private ia tangata ia le mamalo le atunu o tamama tina matutua e tala fuala to vai i to tonu ke misi ale fale tala vai ale malo fai mea uma ia ona sa o ai le fa upunga le sa no so ia min stale o tupe lai kele kupe fatino lo
E tu sai e tia un mele sa no le fionga te silia tano. Te watu si manatu lea. E tu sai un mele. Oi nei no a wala ia na tāpena le tua. Si e tātou wawa ai le mata uti o tangata whapene. Ia toi li liu fo sa le tunu. Nisi mea whini tātou tilo iai. E fiwa e watu whautuanga. A la vai fai ana le leanga. La lafi. Tau mosi ngā mea kau whio soi me nunga. O le atu nua i ele tali o mea umane. O le whainga pālota le nei. E le ta tau toi maini sui le whasa i te tonu. E le ta tau. Le ta tau. O lo lango inga o sui le whasa. O lo lango inga whina o le kiwa si a tātou tunu. O le wanga so lo mai man tau tāso whanga. Peo se manatu nai whai o tu ai le. Le manatu ai nu. Le na whai ato nei a tatano te sa. Malo lava e a poke. Makautia lava tole fore mele tu lai me tato tunu. Moi ne le. Foi ka ku kala ngoanga ma se manatu foi le. Ole alava e fai lea. Ai le ai se tuli manu a pia tole fo e te anga e tau telefe tau I matanga. Ole tala noa mai le tau mata o le soifuanga le ue. Kongu la. Le ko ia mai fo ia le te tai fo le te sili ale. Ia le langona fo le na. Le anga e a fo io quello col tato tunu e a fo io le. O le fa lo sili al tato tunu a saule tanga tai lo fale ai le se ti pe le se tau ma favoi le e vatu a. Ko au ki a ko ale na mafta. Ai ole tu nanga le na le tilo tangata ia te mire nei ko tau mata te le soifua. Ia la ia ali le fionga ile tamai tai pare mia mata mai lunga le faulu le tato tunu. Dia la. Mata mai lunga se sawa ila lo ho ile min star kapeneta mari mata mai tai fai pule. Wala lau ke mau e oi ali mata mai tai fai pule kai rua fe mo kala le vai aso le mo. So, how can you compare? Ia le rua afe le vai aso ma le selau ta la lima sepulu le po le selau ka la selau lua sepulu ta la le vai aso. Mo isi tele o aingo le tato o tunu. E le mawhai ala nga e la longa ina le ti ngā. Dia la. Ole whaasoa ina le afe lua selau ole selau lua sepulu ta la. Ma le lua afe le I le afo I le vai aso. E makua le mawhai a ngai whaaso. Ia ai tātou te wa ai pēr. Ia I la tō lo mau lalo le tama o ai ngai tono le tātou tunu. Awa I la tōna o le sili etu na tinga ina I le taumata le o le dia la. ai le se me o pai e ai. Ai le e mana ia la whaipule le mota le pare mene wa lua Afrika la I le vai aso le maua. Ia ale tangata rau tele o le tunu. Ia le o maho fau ale whapea. Ale le ia la pepelo kanka iei o I whaipulo le parime. Ale se fea, ale e a ko iei. O le safa ia tangata o le tātou o tunu. Mea la ngā reu ke whapelo. Le aia matasi o maho fau ke tua I ngā mea whapena. Le a inga hoi le o le tamā, o le tasi whainga ruenga le tamā. Pe whainga luenga le tina, pe ko ongo le whangau. A le la tau whātua soa le se lau ua sputa lai le, vai aso le ai. O lo mau el tutongi. O lo mau el tutongi. E le kāra whea ngai, le whetau. O le mea ngai ka kaunga ngai ai el tamai tai ming skau kupe. Sa iri mai ni awala, e vau le inga fo ia le whaafita uli le nei. E leo le whai aku I kai manga ua kolsuka la I kolu kalo ai fa mai langa kwa kaping singia langa le kaua le oi ia hoi o le makua I le relate tanga melua a le excuse sale na le mo pai tawa I le fionga le tamata I minsta o tupe o le fai se fuanga I le vaenga le ia le no vai ai o le sa le umalanga e o foi le mo meo e mata I ta alonga ma me fa pena Io. Pela ia. Ava fenga ori e fai makana maka faunga io. A le safare tu no ul temile ne. Longa winga le ko ia pole ia le tu no temile ne. O an me fa kai le mo ala ulua fe.
lo lua whekala vai asu, ke lele nā seileni. E lele wala nā seileni, tutongi o whaipure. Ia wai lunga atu, ho ila e maulunga atu ia, ila tau ia tutonu o kapeneta. E le atou te leo la longa ina le. Le a fo le safa le a o lo a fo i o lo a fiel tatou tu nu te mire nei. To le fo. Ma no na pe ya le mele fina le ka o vi ka to fa so a te no o le si ti le tau le tau ta so fanga i le se fulu ma le 2% ia mo le fa ngo fie le mala mala mai na le tatou te fa mata ina pe tau ta so fanga le nei se fulu ma le 2% le wa tau mata i le tatou so fanga me sa yai fu alo lai to tongi le fa mai e si le tongi tangata whenga renga pe fia. Se fu pa se nea tanua. E si e tu lunga. O lai kau ai li si lua mon tupu pa se ne al tangu taa soi fuanga. Longa winga. Wapa u mai nalo le kuper tangata. O lai ia sa ngā si kianga le si kia o nunga to tongi. E le ngaka le kokongi o taxa tangata o si le kulunga ma le sifuru ma le nima afe tala. Awa koe pa u mai nalo i lalo. Wala ia masanga pun mena le tam faila fio ngal tete sidi male fio ngal professor afwalo e tau fa matala tu ona makwa kau fa se ne me fai wasi fika lunga suma lua final pasene tau tai si e klonunga tapo fa lufu fa pasene si iai luas fu pasene si iai ko kongi o tangata ona iai le pa dengi le fina wetato ia le melo wai nei ko sa nga fa upu mai ke kelengo mela mo si idunga ar kaunga ka e ka kaunga mai nalo kaunga ka pio le mena atatanua le ke sa ngoi e le se kuni mangwa pia ke le ka ngoi kanga ai me se pika ka mo ma pe amai mai sa mo ngi e fa me so le makwa kaunga ka o sa mo ala na me wone kaunga ka ai si ya kumoku ye ko nga mafiki me e mo fa pe ngai sa mo ka nuai wa fu e ar kanga kanga ka nuai makware ke a kanga kaleu ye kalwai o le pole kuku ya na wa ko mai dei mai ngufu ai ka su ni la ko dua vai ko ru se fai ai la ko fainga ngai makware anga ai pe kai ange ya ngale makamaka la vai ya ai le o ya na wa balo to tele tangata le umma la o kakalo ke va ai pe ya wala le fa masiasi kanga ka kala pepelo Kangaka ngā oi o ua pako le alparang. Ka o kia ia koe ngā mea kalafa solpiko Samoa. Se sui pale mia le akungu. Lae ngofo. Sau wha ake ai me le whiale se ingo sko ingo afoa. Lang o ia pele skenge. E nā sa o lele whinga kakaisiri. I oi na heru wha alo e ronga ngā haru se ami. Oi heru wha alo solo ai wha alo kunea. O le makwa. Ya, pia talana ya tatano o te no o le la salto muri fa matuilo po kala me matamai tai mot. Ya, mano, fa tai lava mole, fa so ho ni tai au. Na tu fi roi fo ile. Aso tai au matato por kala me ma le fionga te si. Ya, ai malo lava le on sai ni tai au, man vi fo fanga le ni aso to le fo. Tai da. Ya, anu u ia o te langona le ala avatu loa tātou telefou le nei vaenga o le tae au ia ai o tātou telefou le nei tae au e au inatu lea i le lango malosi a le fionga ia valai Felice Ioane ma o nalo i Honolulu i Hawaii patalofa atu foi i le sunga ia Mitty Edwards ma o nalo i Melipone i Ausitalia o le sunga ia Paula Banks, Masina Lay Burton i Christchurch i New Zealand. Ia ma le sunga fo ia fangu le ala misa i Malipone i Ausitalia. O tarafou, o le nei fo i tai au. E manatu le te tai o le tuangai, tu le epa sa i lele ma le ngoi. O se fautuanga e solo ia no fo o le palemene o le tumalo fa a palota o le pale o lo se e mai ai le afionga i le te tai o le tuangai tu le epa sa i lele ma le ngoi ma le tumalo loto fanga o lo se e mai ai le afionga ia fia me a Naomi Matafa ua fai e le komiti sue e nate manatu e tō fia e le fai ngā malo le fast ina ia solo iai le toi filia
mai o ia le sunga le atu le pai le palemene a Samoa o se isi foi fautuanga le komiti o le tu fatasi lea o i tu malo nganga i fo maunga no mela mua lea o lo se e mai ai le a fionga fo ia fai malo ki ka stars manganga i fo maunga no mela tolu lea o lo tu lai mai ai la uli le o te smet Samoa le avanoa o telefou e whaatalanoa i nisi o le tunu panota i nei suinga ua fautuaina le komisi ma latou whaalia mai ai. Saunoa ia le towhai a filo i tūmua le iato ua toe anu i tua Samoa o lo tupu le whaitau a whai o tangata o le tunu mai talo se ia e le uma ai a e whai ina fia me i le nei mea. O le saunoanga mai le towhai a tu pelenato a alu i pe whape i tau mawhainga e ta lepe le whaavai e ta tau lava o na iei se ta unga o fuafuanga nei e toi malepe ai lava ma le vaenga o lo te ia le malo o le whaatua tua i le atua Samoa tasi. O ne loa whaiu o au o te palota mai savai a whaapea a ua ngai Samoa i luma a o lea ua toi whaafo i lava i tua sa tele i tu malo palota ma tele ai sui whaipule a o lea ua mafua i se a tu la ila ia mai sa no pe ai se a o lea i se tupe tutongi ai whaipule e le i tai lava ona uma atu le miliona tā la o le tausanga mo ua. Ua whaanga solo nei le whaamsinonga i mulinu le matau pule ua ave ai e nisi o matai o le whiaonga o laulii se tasi o sa o le a whiaonga le niu vai niu teo ma nisi o matai ua whaau popo o lato suafa i pepa o le stala o ele o le a whiaonga pe tu sao le lua afe fitu se rau eka e au fiai ma se vaenga ele o lo o lisi e se atu e se company vili maa. O foi se susuenga i le mataupu na tapai nai le totele o matai o le whioanga o lauri ia se wha maubonga o seleni o lo maua mai e le whioanga mai o lantu ele o lo lisi natu e au fiai ma le ele o lo lisi ina le company vili maa. Na talo sanga e lea vaenga totele o matai o le whioanga i se polo inga le tu mau e tau fia i fo i le tu ina o ni moa o nisi matai o le nuu e whaau popo i le lisi o suafa o matai na matalia i le lisi. O le tausanga ua mawai ua whaau popo ai suafa matai fo i le lisi wai ei nei. Ua whaalia e le ampasa o Samoa i Seina lua mawai Marina i le malo o Seina i le saolotonga o tāpua inga na ia mai tawina i le mai ai o le lato wasi e singa i le mota tāpua ai po o le IDK Mosque o le whatuatuanga i Salama o le finangalo o le fionga lua manuwae na whaia i le mai ai o se asi singa i tu malo nei o lo fausia ai i whale tāpua ai o le tāpua inga i Salama e leo whaalia i lea li potipe na sia e lea au malanga ni whale sao e kare sia kerisiano lea e matua i tapu ato iai ia lea tunu o Seina o na whaavaina o le tāpua inga kerisiano e tāpua iai ma whaasa e le malo whaakomenisi a Seina o na whaavae i lea tunu o tuspa ia e ao uma ma whaasala tangata lato te whaita wai ai ave susunu ia nei tuspa ia i no fuanga faitele o le saunoanga la le ampasa o Samoa i Seina e le sao ma moni o na lea e saunoa i malu tāpua i o le tāpua inga kerisiano i Salama e le taria ina e Samoa ma ana o onga e matua ita inga se ai ia le atunu ule nei o Samoa. Tatu tarafai o le taia o na fina fatumuli ai le ala tele mai le tau mesina hotel ma ta milo atu i whalenga o le taulanga o apia ma ngai sao i loa lava i le Maleifua le whawa malo i whaleolo i le au lango ma le atunu atoa e wha mawai ma whato wha i le au iai le au mai moa le manu Samoa mo le tamusanga ripo le lorangi le ai amatalia i wharani le aso valu o se tema le masina pou. O le afiafi ana na fina whaeloa mai ai le pulenga o le au o le atunu
le au le atau pa mo le po le langi I le ta'alonga la kapi o le anga I e loa le man Samoa e ngelani mo lana ta'alonga whaiu ai le amtaina le ta'amsanga mo le po le langi o le ta'alonga le nei o le la kapi I le nei tau sanga lea o le ata aloai ma le au le barbarians a engelani lea ka te ia e le sunga ia Pat Lam tasi ko I o tama whanau Samoa o lo whaia onga I au I tutonu engelani tatu tala nao le nei tai au whaafitai le whaafonga mai I whaapena na whaamanuia le atua I fuafua uma le tātou tanu I le nei aso whaasoi fuia. Malo, whaafitai tele la wafionga le ata noa le tele sa Crichton mo tātou tala fau le nei tai au whaamanuia le atua I la wafionga le ata noa longo whaatutuila le whaafonga anga le maro le atunu e saunoa me o tupu le atupu tau tupu mai Samoa whaamanuia le atua mawapea lo soifua malolo ina tātou te wheiloa ia e meise o tau tuaino le mamalo le atunu ua le ngata I Samoa ia ao nei fo I atunu ua mātou nofo ma pāpā awai whaamanuia le atua I tō engo nei aso atanoa tātou wheiloa I fo I tātou pokalame le aso atai au le itu lai malu I le itu lai ono pe apule alofa le atua e momori atu ia ilo so I fua atanoa ma so mātou wola ia e whaamawai mai le malo le atunu pe isisi mea atanoa ma tā whaamawai ai Taila wa mo le saunoanga ai nuhu le nei foi tai au ia le mātou la ngona foi le nai le nei tai au taila wa foi mo le avano pai e ona tātou pasoa I ma tātou talanoa ia I le nei tai au ia to ai foi ma tātou talafou ia ua mawhai ona tūpātasia ia ua pēa lau whaaponga mai le nei foi aso whaamanuia le atua I le tātou atunu na I o tātou tamāmatina mātutua ia o le tātou atunu ua atoa I so sa tafa o le nei lalolangi a misi fo I le polkalame I lunga o pena tawhailangi ia ma le YouTube ia whaamanuia le atua I le tātou atunu le nei aso na tātou toi whailoa I le aso atai au ia pefo I nei saunoa e nuu ia I le te ale titi fo I le iwa I le tai au ma le whionga I le te sili pena fo I na whaamangalo mai ia le au nei se upu le tau tamali ia o tātou mafuta ia atasi mai le alofa o le atua I le tātou tunu ua ia whapena ona sao mauli fuafuanga o le nei aso si e tātou toi whailoa iai I le tawa ena, tai awa ena o le aso a tai au whaasoifua ai ono o manu te leina fuafuanga o le nei aso whaasoifua ia. Soifua ia ata noa te sa ia watula I mai tātou taimi ua Balu minute wa te ai nei le itu la I vai sini au se talia. Lea ua tu moli atu le fionga tapa au whaasina ia ona o ngā luenga o le yaso. Ia ai o whaaloa I tu singa. Whaaloa I tu singa. Ia kere loa po mai whea po so se la whanga. Ia mai lātou umalava o lo fola mai le maot Samoa vi ingo le atua. Ia lātou lima te ma lātou fia malosi ma whaaria li mai o lātou maso I le maota Samoa vi inga le atua le fionga tapa au whaasina ma lo tangata. Ia ko lengi le leiko maso. Whapuputa atili tau maso. Ko lengi ma ono sai. Ia ai longa lava ngā pese lango I ngā maso e whaaria li mai. Ana mai Maleifua ma. Bangongi le anga I fua le ea I nā folanga e au mai. Ia I lava le taimi e le leiro ala uvae o ke mua atu lava I Samoa. Ko o mai lea ma ko maso ngai whaaria li mai ia kia un. Wa ai ko ke fia ko ke misa mai fifingi. Ko o mai lea ma ko maso ma fifi mai ko muku. Ia ai mone mamalu le atunu I lunga matou apio fōringa whaapea fō I lunga le tato YouTube. Whaftai tele mo tātou pokalame nei aso, tai tusi mai, me se fōi tapua inga I maota malawa. O tamāmati nā mātua tono wharewhai ngā luenga, manuia nei aso I o loo whai ngā luenga, wā le manuia lau tele, a inga male atunu, o le au ave pasi, o le au ave taxi, o le upa, o loli, o ha uma ia tāwale o loo e whafoina I le nei aso,
ia au male atua e manuia ai ngaluenga uma mauale ona sai manuia lava ngaluenga o le nei aso i le mamalo so tatou watunu tatou toi feiloa i tatou pokalame i le aso atai au pe apule alofa le atua i moli ai lo soifua ma so matou wola ai fa soifua ia Samoa mai le maota Samoa vi inga o le atua i sini au Setalia. Oh